Oke, kita mau main Hypermart sama Dylan. Aji. Gedenya. Nah, sini. Kita lagi ke Lem John. Dia mau bayar. Ini patah, enggak apa-apa. Bisa kayaknya. Patah. Mbak, Patah. kalau baikin gimana, Mbak? Bisa? Iya, yang penting ininya bisa digesek, nah. Udah ada uangnya. Ininya bisa digesek. Patah. Patah. Isi berapa nih? 50. Isi 50, gengs. Oke guys, uangnya. Apa ya nanti? Guys, patah. Sudah dikasih tahu. Patahnya? Yo, sudah. Kamu sih. Gara-gara Mbak, patah. Tapi bisa digesek. Ada namanya, lupa. Ada kan? Ada kan? Nggak dicek di sini kan, Mbak? Anunya ngomong, kompornya aja dulu kompornya. Oh, ternyata ngaruh, guys. Kita mau Lagi main. di-baking. Iya, lagi di masuk rumah sakit. Kita mau main mau main boneka. Tuh, di sana. Mau diganti kartu nama 3.000. Oke aja, Mbak. Oh, isi 50. Ya sekalian yang promo kak, promo 85 jadi 150, berlaku setahun. Indah, gengs. Kalau mau beli anu ada Lem John. Iya, kalau hilang lagi. Kalau ndak hilang jangan dihilangin karena ini udah bagus. Ini udah gede. Oh, udah ganti ya, Un? Bisa diganti. Untung udah. Ayo, ayo. Udah main apa nih? Tegang amat sih. Kamu harus dapat anunya. Oh my god. Mobil orang, woi, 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 woi. Habis nih. Menang dia.